Inilah teori tentang hewan yang belum kalian ketahui. Singa hewan ini sangat susah ditemui dikarenakan memiliki corak seperti jerapah dan kepala singa. Menurut penelitian ini adalah hewan yang sedang diambang kepunahan yang sampai saat ini belum bisa terselesaikan. Kambing. Siapa yang tidak tahu kambing? Apalagi yang suka beli sate kambing. Tetapi kambing yang satu ini berbeda dari biasanya. Kambing ini sangat unik, mempunyai sisik ikan dan ekor ikan. Memungkinkan dia bisa berenang di air dan berjalan di darat sampai akhirat. Harimau hewan yang satu ini sangat unik, mempunyai sayap tetapi badan harimau. Hewan ini bisa berjalan di darat dan terbang di udara. Setidaknya engkau di sana bisa membuatku terlena-lena.